מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט רבי יהודה וואס וועט זיין די הלכה לגבי דבר שאין מתכוין. דאס הייסט לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. אונז ווייסן ס'דא א מחלוקת ביי א זאך וואס א מענטש ס'גייט אים נישט אן וואס געשעהט דערמיט. דאס הייסט למשל א מענטש האט ביי זיך אין גארטן האט א טיש האט א באנק ער וויל עס שלעפן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן. יעצט ער ווייסט אז ס'קען זיין מיט דעם וואס ער שלעפט עס, גייט עס מאכן א לאך אין ערד, ס'גייט מאכן א קראץ אין ערד, וואס מיט דעם איז ער עובר איסור. יעצט דער מענטש האט נישט קיין שום אינטערעסע אין דעם קראץ, ער וויל אז זיין באנק, זיין טיש זאל אנקומען פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן פלאץ. זאגט ר' שמעון, היות דיין מחשבה, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע אין דעם, הייסט עס א דבר שאין מתכוין, און ממילא א דבר שאין מתכוין, איך רעכן זיך מיט דיין מחשבה, דו ווילסט דאך נאר אז דיין באנק, דיין טיש זאל אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן, אויב אזוי מעגסטו טון אזא זאך, איי ס'קען זיין ס'גייט מאכן א לאך, דאס איז דבר שאין מתכוין און ממילא איז עס מותר. רבי יהודה זאגט ניין. אין הכי נמי דו טראכסט דו ווילסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, דו ביסט בכלל נישט אינטערעסירט אין דעם לאך אויפן ערד, אבער זאגט רבי יהודה למעשה קען זיין אז ס'גייט יא מאכן א לאך, קען זיין דו ביסט עובר, און ממילא וואס דיין מחשבה איז, צו דו ווילסט יא הנאה האבן פון יענעם לאך צו דו ווילסט נישט הנאה האבן פון דעם לאך, איך רעכן זיך נישט מיט דיין מחשבה, און ממילא זאגט ער דבר שאין מתכוין איז אסור. האט די גמרא געהאט א שאלה ביי אונז, וואס איז לגבי הנאה האבן פון ריח, א ריח וואס קומט בעל כרחו, מעג איך הנאה האבן דערפון צו נישט? איז די גמרא האט שוין געברענגט דא כמה אופנים וואס מען רעדט דא, האט אביי געזאגט אז לפי שיטת רבי יהודה גיי איך דיר זאגן א מורא'דיגע חידוש, זאגט אביי אזוי, אין א פאל ווען א מענטש גייט אהיים און ער האט נאר איין וועג אהיים צו גיין, ס'איז נאר דא איין וועג, יעצט אויף יענעם וועג כדי אהיים צו קומען מוז ער אדורך גיין א מקום עבודה זרה וואס עס שמעקט גוט, זאגט אביי, אפילו דער מענטש טראכט קלאר, איך גיי אדורך גיין יענעם וועג ווייל איך מוז אדורך גיין, אבער איך גיי הנאה האבן פון יענעם שמעק, איך ווייס ס'איז עבודה זרה, אבער איך גיי עובר זיין, איך בין מכוון אז איך גיי עובר זיין. זאגט אביי בשם רבי יהודה, וואס דער מענטש טראכט, דאס גייט מיר נישט אן. און ממילא, אפילו ער טראכט ביי זיך איך גיי הנאה האבן, דאס איגנאר איך אינגאנצן. זאגט אביי, איך וועל דיר זאגן א חידוש, היות דער מענטש האט דאך נישט קיין ברירה נאר ער מוז אדורך גיין דארטן, אויב אזוי מעג ער גיין אויף יענעם וועג, ווייל אויף זיין מחשבה קוק איך נישט, זיין מחשבה איגנאר איך, און ער האט נאר איין וועג אויב אזוי מעג עס אדורך גיין. זאגט רבא, ניין. רבא זאגט בשם רבי יהודה, אין הכי נמי רבי יהודה איגנארט זיין מחשבה, דאס איז אבער נאר אין א פאל וואס עס וועט אויסקומען א חומרא, ווי למשל איך האב צוויי וועגן וואס דער מענטש קען אהיים גיין, ער איז מחליט איך גיי אויפן וועג וואס איז אסור צו גיין, יעצט דער מענטש טראכט איך גיי אדורך גיין במקום עבודה זרה, אבער איך גיי נישט הנאה האבן, אויף דעם זאגט רבא איך בין מחמיר און איך זאג איך קוק נישט אויף דיין מחשבה, גיי אויפן אנדערע וועג. אבער צו זאגן אין א פאל אז ס'איז נאר דא איין וועג און דער מענטש זאגט קלאר איך גיי הנאה האבן, זאגט רבא אוודאי זאגט רבי יהודה נישט אז איך קען מיקל זיין און ער מעג אדורכגיין. ממילא האב איך דא א מחלוקת צווישן רבא מיט אביי, אין א פאל וואס ס'איז לא אפשר, איך האב נישט קיין צווייטע ברירה, און דער מענטש איז מכוון איך גיי עובר זיין, איז עס מותר אדער איז עס אסור? אביי געהאלטן אז ס'איז מותר, און רבא געהאלטן ניין ס'איז אסור. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען כמה אופנים וואס אביי גייט ברענגען א ראיה צו זיך, און רבא גייט ברענגען א ראיה צו זיך. איז לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן דף כ"ו עמוד א'. זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, מנא אמינא לה, פון ווי ווייס איך אז א דבר ווען דו האסט נישט קיין ברירה, דאס הייסט ס'איז לא אפשר, און ער זאגט קלאר אז איך גיי הנאה האבן, נאך אלץ איז עס מותר, זאגט ער דתניא איך וועל דיר ברענגען א מעשה, אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי, מ'האט געזאגט אויף רבי יוחנן בן זכאי, שהיה יושב בצילו של היכל, ער איז געגאנגען, געזעצן דארטן אינדרויסן פון די בית המקדש, וואו ס'איז דא אסאך שאטן פון די היכל, די היכל איז געווען הויעך הונדערט אמות, און ממילא ס'האט ארויסגעגעבן אסאך שאטן, ודורש כל היום כולו, האט נישט געהאט קיין ברירה, האט נישט געהאט קיין צווייטן גרויסן פלאץ, איז ער געגאנגען דארט און זאגט דא איז א מורא'דיגע פלאץ, ס'איז גרויס, ס'איז דא א געשמאקע שאטן דא, און ממילא האט ער דא געגעבן זיין דרשה און האט אויסגעלערנט די הלכות פון יום טוב פאר כלל ישראל. זאגט אביי, והא הכא דלא אפשר מכוון, דא איז דאך א מצב פון לא אפשר, דאס הייסט ער האט נישט געהאט קיין צווייטע פלאץ ווי ער האט געקענט נוצן, ער האט געמוזט געבן זיין דרשה, ער האט געמוזט רעדן צו כלל ישראל, און ממילא דאס איז געווען א לא אפשר. און מכוון, ער האט דאך מכוון געווען אז איך גיי הנאה האבן פון דעם צל און איך גיי הנאה האבן פון קדשים. דאס הייסט, הגם בעצם עס איז דאך דא א פראבלעם נהנה זיין פון קדשים, איך האב דאך הנאה דא פון די גאנצן קודש, און נאך אלץ ושרי און האט עס מתיר געווען. זאגט אביי, זעסט דאך א ראיה צו מיך, אז א פאל ס'איז געווען לא אפשר, ס'איז געווען מתכוין, און נאך אלץ איז עס מותר. און ממילא זאגט אביי, האב איך א קלארע ראיה פון דא צו מיך, אז לא אפשר, און מכוון אז ס'איז מותר. ורבא, זאגט רבא, ניין, שאני היכל דלתוכו עשוי, זאגט רבא, דעם זיצן פאר דעם היכל און הנאה האבן דערפון, דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל די היכל איז געמאכט פאר אינעווייניג, ס'איז געמאכט פאר די שולחן, פאר די מנורה, ס'געט ארויס שאטן אינדרויסן, דאס איז א שיינע ביי פראדאקט, אבער דאס הייסט נישט נהנה געווען, און ממילא וויבאלד דאס הייסט נישט נהנה געווען, דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם, און ממילא ווען רבי יוחנן בן זכאי איז געזעסן דארטן, איז ווייל דאס איז געווען די בעסטע פלאץ פאר אים, האט נישט געהאט קיין צווייטן גרויסע פלאץ, האט ער זיך געזעצט דארטן, אבער הנאה האבן פון קודש, דאס איז נישט געווען קיין שום פראבלעם, און ממילא האט ער טאקע געקענט זיצן דארטן, אבער איך זאג נישט אז ער קען זיצן דארטן, ווייל אין א פאל וואס איז לא אפשר און ער איז מכוון איז עס מותר. אמר רבא, זאגט רבא, מנא אמינא לה, איך וועל דיר יעצט ברענגען א ראיה צו מיך, איך האלט דאך אז אין א פאל ווען ס'איז לא אפשר און ער איז מכוון איז עס אסור, זאגט איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דתניא אונז האבן געלערנט לולין היו פתוחין בעליית בית קדשי הקדשים, אז ס'געווען אזעלכע קליינע לעכער אין די דאך פון די קדשי קדשים, שבהם משלשלין את האומנים בתיבות, וואס דורך דעם האט מען אראפגעלאזט די ארבעטארעס כדי צו פאררעכטן זאכן אין די קדשי קדשים, האט מען זיי אריינגעלייגט אין א באקס, וואס דארטן אינעווייניג אין די באקס האבן זיי פארראכטן וואס זיי האבן געדארפט טון. פארוואס? כדי שלא יזינו עיניהם מבית קדשי הקדשים, כדי זיי זאלן נישט הנאה האבן, זיי זאלן נישט ארומקוקן אין קדשי קדשים, ווייטער איז נהנה פון קודש, וואס דאס איז דאך אסור, און ממילא האט מען זיי אריינגעלייגט אין א קליינע באקס. זאגט רבא, והא הכא דלא אפשר וקא מכוון ואסור, דא איז דאך א פאל וואס איז לא אפשר, ס'הייסט משלשלים האט מען געמוזט אראפלאזן דארטן כדי ער זאל פאררעכטן זאכן דארטן, יעצט דו האסט מורא אז וואס אז ער גייט ארום קוקן, ער גייט מכוון זיין צו הנאה האבן, און ממילא לייגסטו אים אריין אין א באקס, פשט איז אז ס'איז אסור צו טון אזוי, אויב אזוי זאגט רבא זעסט דאך פון דא א קלארע ראיה, לא אפשר, מכוון, און ער איז אסור. זאגט רבא האסט א ראיה צו מיך? זאגט אים אביי ותסברא איך וועל דיך אפפרעגן, והאמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, קול ומראה וריח אין בהם משום מעילה, אז קול, דאס הייסט די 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 מוזיק, די שירה וואס איז געווען אין בית המקדש, ומראה, סתם די אויסזען וואס מען האט הנאה, אה קוק ווי שיין ס'איז, וריח און די שמעק וואס איז געווען אין בית המקדש, אין בהם משום מעילה, ס'איז נישט דא קיין איסור דו גייסט נישט עובר זיין מעילה. זאגט ער אזוי, אלא מעלה עשוי בבית קדשי קדשים, זאגט ער אזוי, באמת, דער ארבעטער וואס זיצט דא אינעווייניג, די פאקט אז ער קוקט ארום, איז בעצם נישט קיין שום פראבלעם, ער איז נישט עובר קיין דאורייתא, ווייל איך זאג אז מראה ביסט נישט עובר קיין מעילה, און ממילא דער ארבעטער וואס זיצט דארטן מדאורייתא קען ארום קוקן, ער קען הנאה האבן, ס'איז נישט עובר, ס'איז נישט דא קיין מעילה. נאר וואס, א דרבנן איז עס יא. און ממילא צו זאגן אז צו נישט צו עובר זיין דרבנן, לייג אים אריין אין א באקס ער זאל נישט ארום קוקן דאס איז שוין צופיל. נאר וואס, פארוואס האט מען אים טאקע אריינגעלייגט אין א באקס, ווייל מעלה עשוי בבית קדשי קדשים. עס איז דאך אין די קדשי קדשים, די הייליגסטע פלאץ פון די וועלט, אויב אזוי האט מען געוואלט מאכן א שפעציעלע מעלה, מען האט געוואלט מאכן עפעס עקסטרע, און ממילא האט מען געמאכט א באקס פאר אים, און ממילא זאגט אביי די סיבה פארוואס מען האט געמאכט א באקס איז נישט ווייל ס'איז אסור, ווייל אין אמת'ן אריין ס'איז לא אפשר און ער איז מכוון וואלט געווען מותר, און מדאורייתא איז עס טאקע מותר. נאר וואס, היות דא איך האב געוואלט מאכן א שפעציעלע מעלה, ווייל מען רעדט דא פון קדשי קדשים, האט מען אים אריינגעלייגט אין א באקס, און ממילא זאגט אביי ברענג מיר נישט קיין ראיה פון דא אז אין א פאל וואס איז לא אפשר און ער איז מכוון אז ס'איז אסור, נאר אין אמת'ן אריין איז עס מותר. זאגט די גמרא ווייטער, איכא דאמרי, זאגט דא אנדערע וואס זאגן, אמר רבא, רבא ברענגט א צווייטע ראיה צו זיך, מנא אמינא לה, פון ווי ווייס איך, אזוי ווי אונז האבן געזאגט, אז ווען ווען ס'איז אין א פאל וואס איז לא אפשר, ער איז מכוון אז ס'איז אסור. זאגט רבא איך האב א צווייטע ראיה, דאמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, קול ומראה וריח אין בהם משום מעילה, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, קול די שירה, ומראה די אויסזען, וריח און די שמעק, אין בהם משום מעילה. זאגט רבא, מעילה הוא דליכא, אז דו גייסט עובר זיין, דו גייסט קוקן, דו גייסט שמעקן, דו גייסט הנאה האבן פון די שירה, הנאה, מעילה איז נישט דא. אבער הא איסורא, לכאורה, א איסור, צו ברענגען א קרבן א קרבן אשם פאר דעם וואס דו האסט מועל געווען דאס דארף איך נישט טון, אבער הא איסורא איכא, אבער עובר זיין א איסור, דאס אוודאי ביסטו יא עובר. זאגט רבא, מאי לאו, וועם רעדט מען דא, ווער איז יא עובר איסור, מאי לאו לאותן העומדים בפנים, דלא אפשר, וקא מכוון ואסור. זאגט רבא, ווער זאל דא זיין עובר, לכאורה דער מענטש, דער כהן וואס שטייט אינעווייניג, ער טוט די עבודה, יעצט טון די עבודה, איז דאך לא אפשר, ער מוז דארטן זיין, ער האט נישט קיין צווייטע ברירה, ער מוז זיין. יעצט נאך אלץ זאג איך אז וואס, ער איז מכוון אז ער קוקט ארום, אויב אזוי טאקע מעילה העט ער נישט עובר זיין, אבער איסור איז יא עובר. האסטו דאך דא ממש א פאל וואס איז מכוון, דאס הייסט, ער האט נישט קיין ברירה ער מוז זיין דארטן, ער איז מכוון אויף הנאה צו האבן, און נאך אלץ שטייט ער איז עובר איסור, טאקע נישט קיין מעילה, אבער איסור איז ער עובר, זאגט רבא האסטו א ראיה צו מיר אז אין א פאל פון לא אפשר און ער איז מכוון איז עס אסור. אויף דעם זאגט די גמרא לא, לאותן העומדים בחוץ, זאגט אביי וואס עפעס? ווען די ברייתא זאגט מיר דא אז עס איז עובר איסור, מיינט נישט די כהן וואס איז אינעווייניג, אז ער איז אינעווייניג איז ער דאך פשט אין א פאל, ער איז אין א מצב דלא אפשר, ער מוז זיין דארטן, און ממילא אפילו ער איז מכוון אוודאי איז עס מותר, ער איז נישט אסור, דו גייסט נישט, אוודאי איז נישט אסור. נאר ווען די ברייתא זאגט דא אז דו באקומסט נישט קיין מעילה אבער איסור איז יא דא, דאס פאר דעם מענטש וואס שטייט אינדערויסן, דער מענטש וואס שטייט אינדערויסן, ער קוקט אריין, ער ענדזשויט עס, אה, דו האסט הנאה פון קודש, אדער הערט צו די שירה, אדער נעמט אריין די שמעק, ער ענדזשויט עס, ביסט נהנה פון קודש זאלסטו וויסן, קיין מעילה ביסט נישט עובר, דארפסט נישט ברענגען קיין אשם, אבער אוודאי איסור איז יא דא אין דעם, און ממילא זאגט ווייטער אביי, פון דעם פאל וואס דו ברענגסט מיר דא, נישט דא קיין שום ראיה צו וואס דו האסט יעצט געזאגט. זאגט די גמרא, גופא אמר רבי שמעון בן פזי, די גמרא גייט צונעמען די ווערטער פון רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, זאגט ער אזוי, קול ומראה וריח אין בהם משום מעילה, האט מען געזאגט אז קול, דאס איז די שירה, דאס הייסט ער האט הנאה פון דעם, ומראה ער האט הנאה פון דעם אויסזען ווי ס'זעט אויס אין בית המקדש, וריח און די שמעק, אין בהם משום מעילה, עס איז נישטא קיין איסור מעילה. זאגט ער אזוי, פרעגט די גמרא וריח אין בו משום מעילה, איז עס טאקע אזוי אמת, אז ריח אז דו נעמסט אריין דעם גערוך, נעמסט אריין דעם שמעק, אויף דעם איז נישט דא קיין מעילה? והתניא אונז האבן געלערנט, המפטם את הקטורת להתלמד בה, איינער וואס מאכט נאך די קטורת ביי זיך אינדערהיים, ער נעמט די אלע סממנים און ער גייט מאכן קטורת דארטן, ער זאגט אזוי, טאמער ס'איז להתלמד בה, או למוסרה לציבור, אז ער מאכט עס, הגם וואס ער טאר עס נישט טון, אבער ער מאכט עס, כדי פשוט זיך אויסצולערנען, אדער ער מאכט עס ווייל ער וויל עס געבן שפעטער א נדבה פאר'ן ציבור, פטור באקומט ער נישט קיין כרת. להריח בה, אויב מאכט ער עס ביי זיך אינדערהיים און נעמט די סממנים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי ס'האט מען געמאכט אין בית המקדש, ער מאכט עס נאך כדי צו שמעקן דערפון, חייב איז ער חייב. לייגט די ברייתא צו, והמריח בה פטור, איינער וואס עס שמעקט אין בית המקדש, אדער אפילו עס איז של ציבור, ער גרייט עס צו אזוי ווי ער מעג עס צוגרייטן, אבער עס איז של ציבור און ער גרייט עס צו און ער גייט שמעקן דארטן, די הלכה איז פטור, ער איז פטור, אלא שמעל, אבער קיין כרת גייסט נישט באקומען, אבער עובר מעילה האסטו יא עובר געווען, דאס הייסט אין בית המקדש וואו דו גייסט שמעקן, אדער ביי זיך אינדערהיים, דו ביסט דער וואס גרייט צו קטורת, און דו נעמסט עס און דו גרייסט צו שמעקן דערפון, אויף דעם זאג איך, פטור דו באקומסט נישט קיין כרת באקומסט נישט ווייל למעשה איז עס של ציבור, אבער למעשה מעילה ביסטו יא עובר. און ממילא פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט בשם רבי יהושע בן לוי, אז אויף שמעקן איז נישט קיין שום פראבלעם און דו ביסט נישט עובר, איז נישט דא קיין מעילה, אוודאי איז יא דא מעילה, זעסט דאך קלאר דא, והמריח בה פטור, אלא שמעל, אז טאמער דו האסט געשמעקט דערפון, קיין כרת גייסט נישט באקומען, אבער למעשה מעילה ביסטו יא עובר, און ממילא פרעגט די גמרא לכאו' זעה איך דאך דא אז שמעקן איז יא דא א איסור, עס איז יא דא מעילה אויף דעם, וויאזוי קענסטו רבי יהושע בן לוי זאגן אז עס איז נישט אזוי? אלא אמר רב פפא נאר זאגט רב פפא ביסט גערעכט, קול ומראה אין בהם משום מעילה, איך וויל צוטיילן וואס איך האב פריער געזאגט, קול ומראה, ווען מען רעדט פון די שירה, מען רעדט פון די אויסזען, אויף דעם זאג איך דיר אין בהם משום מעילה, אויף דעם טאקע נישט דא קיין מעילה, פארוואס לפי שאין בהם ממש, ווייל ס'איז נישט א זאך וואס דו קענסט אנטאפן, מראה זען, הערן, ס'איז נישט א זאך וואס דו קענסט אנטאפן, ס'איז א הויכע, ס'איז א נשמה'דיגע זאך ווי מען זאגט, ממילא אויף דעם זאג איך אז וואס נישט דא קיין מעילה. וריח, אבער וריח, וואס הייסט בעצם כ'האב דאך דא די סממנים, זאכן ס'גייט אים אריין אין די לונגען, ס'גייט אים אריין אין די נאז, ס'הייסט עפעס איז דאך פיזיקלי יא דא. אויף דעם זאג איך דיר ווען האב איך געזאגט אז דו ביסט נישט עובר אויף מעילה, דאס איז דווקא וריח לאחר שתעלה תמריתו אין בו משום מעילה. הואיל ונעשית מצוותו, ווען האב איך געזאגט אז דו ביסט נישט עובר אויף מעילה, דאס איז נאכדעם וואס מ'האט שוין פארברענט די גאנצע, ס'איז שוין ארויפגעגאנגען, די עשן איז שוין ארויפגעגאנגען, נאכדעם וואס מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, יעצט נאך אלץ דא א גוטן שמעק, דו זאגסט, אך, וואס פאר א געשמאקע שמעק דאס איז, איך גיי הנאה האבן פון דעם געשמאק, אויף דעם זאג איך דיר אז וואס נישט דא קיין מעילה, אבער אוודאי, ווילאנג מ'האט נאכנישט מקיים געווען די מצוה, אדער ווי רש"י זאגט ביי זיך אינדערהיים, אוודאי טאמער ס'איז של ציבור און דו גייסט הנאה האבן, אוודאי איז יא דא מעילה. און ממילא זאגט ער ווען רבי יהושע בן לוי האט געזאגט אז ס'נישט דא קיין מעילה אויף שמעק, דאס איז נאר דווקא נאכדעם מ'האט שוין געמאכט די מצוה, איינמאל די מצוה איז שוין אריבער, פון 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 די קדשים זייט האט מען שוין געטון וואס מ'האט געדארפט טון, יעצט זאג איך אז וואס, ס'איז נישט דא קיין מעילה, אבער אוודאי פארדעם איז יא דא מעילה. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אויב אזוי, דאס הייסט דו זאגסט מיר יעצט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, דו זאגסט מיר אז ס'נישט דא קיין מעילה די מינוט וואס א מצוה איז געמאכט געווארן, דו זאגסט די מינוט וואס מ'האט שוין געענדיגט, תמריתו די עשן אלעס איז שוין מסודר, אויב אזוי יעצט אז דו גייסט שמעקן ביסט נישט עובר קיין מעילה. זאגט די גמרא לכאורה למימרא דכל היכא דנעשית מצוותו אין בו משום מעילה, קומט דאך אויס דא אז דו זאגסט מיר אז איינמאל וואס מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה ביסט נישט עובר קיין מעילה, פרעג איך דיר, והרי תרומת הדשן דנעשה מצוותו ויש בה משום מעילה, איך זעה לגבי תרומת הדשן, וואס דארטן, מען האט שוין געמאכט די מצוה, און נאך אלץ זאג איך אז וואס, ביסט נאר עובר אויף מעילה, ס'הייסט תרומת הדשן איז געווען, מען האט אייביג גענומען יעדן טאג אביסל פון די איבריגע פון די קרבן עולות, מען האט עס געלייגט אויפן לעבן אונטן ביי די מזבח, און מען האט עס געלייגט אויף די ערד, און עס איז געווארן איינגעשלינגען אין די ערד. און למעשה זעה איך דארטן, והרי תרומת הדשן דנעשית מצותה, איינמאל מען ברענגט אראפ די אש פונעם מזבח מען לייגט עס אראפ דארטן, לכאורה איז נעשה מצוותו, אבער נאך אלץ ויש בה משום מעילה, און ס'איז יא דא, מ'איז יא עובר אויף מעילה, דכתיב, ושמו אצל המזבח, לערן איך ארויס פון דעם שלא יפזר, ושמו שלא יהנה, זעה איך פון דארטן אז וואס? אז מען טאר נישט הנאה האבן, און ממילא זאגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז וואס, אז מען איז נישט עובר דארטן, איך זע דאך פון דעם וואס די תורה זאגט מיר ושמו אצל המזבח, לערן איך ארויס פון דעם אז שלא יהנה, אפילו ווען מען האט אראפגעלייגט דארטן די אש אויפן ערד, נאך אלץ, בעצם וואלסטו געזאגט יעצט מען האט שוין מקיים געווען די מצוה, אויב אזוי מעג איך הנאה האבן דערפון, אויף דעם שטייט ושמו שלא יהנה. און ממילא פרעגט די גמרא לכאורה דיין כלל איז נישט ריכטיג, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט אז ווען מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה לגבי קטורת, זאג איך דעם ס'נישט דא קיין מעילה, זעסט דאך דא לגבי תרומת הדשן, מ'האט שוין מקיים געווען וואס מ'האט געדארפט טון מ'האט עס אראפגעלייגט אויפן ערד, און נאך אלץ ביסטו עובר. אויף דעם זאגט די גמרא משום דהוה תרומת הדשן ובגדי הכהונה שני כתובים הבאים כאחד, וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין קען איך עס נישט ארויסלערנען, זאגט די גמרא א מורא'דיגן תירוץ, זאגט די גמרא, אין הכי נמי, איך האב טאקע דעם ווארט ושמו, וואס פון דעם ושמו לערן איך ארויס וואלט געקענט שטיין סתם ושם אצל המזבח, וואס שטייט ושמו אצל המזבח, לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן שלא יהנה טארסט נישט קיין הנאה האבן. אבער ס'דא נאך א פסוק, ס'דא נאך א פסוק לגבי בגדי כהונה, וואס דארטן שטייט אויך וואס די תורה זאגט מיר אז ס'דא מעילה נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט מיט די מלאכה, און ממילא היות ס'דא צוויי פארשידענע פסוקים, כ'האב איינס דא לגבי תרומת הדשן, כ'האב איינס ביי בגדי כהונה וואס די תורה זאגט מיר קלאר, כ'האב געענדיגט וואס דו האסט געדארפט ענדיגן, נאך אלץ זאלסטו וויסן טארסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, קומט די תורה אויסצולערנען אז דווקא אין די פעלער, וויבאלד ס'איז שני כתובים הבאים כאחד, כ'האב פשוט צוויי פסוקים וואס די תורה ברענגט מיר, פארשטיי איך אז דווקא אין די צוויי פסוקים זאלסטו וויסן אז דו טארסט נישט קיין הנאה האבן אפילו דו האסט שוין געענדיגט דיין מלאכה. אבער ערגעץ אנדערש, ווי למשל דא לגבי קטורת, אוודאי מעגסטו יא האבן הנאה. איז די גמרא איז מסביר, תרומת הדשן, ווי האב איך די פסוק פון תרומת הדשן הא דאמרן, דאס איז שוין די פסוק וואס אונז האבן געהאט, ולבש הכהן מדי בד, ומכנסי בד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח, דאס איז געווען די פסוק לגבי תרומת הדשן. בגדי כהונה, ווי האב איך די פסוק לגבי בגדי כהונה, דכתיב, והניחם שם. מלמד שטעונים גניזה, וויבאלד אין תורה שטייט לגבי ביי יום כיפור ווען דער כהן האט געענדיגט זיין עבודה, ובא אהרן אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, ער נעמט אראפ די ארבע די פיר קליידער מיט דעם וואס ער איז געווען אין קדשי קדשים, והניחם שם און ער דארף עס לאזן דארטן. און ממילא וויבאלד די תורה זאגט מיר והניחם שם, מלמד שטעונים גניזה, לערן איך ארויס פון דעם אז מען דארף האבן גניזה, דאס הייסט אז מען מעג מער נישט הנאה האבן דערפון. די קליידער דאס דארף מען אוועקלייגן, און ממילא זאגט די גמרא, היות איך האב צוויי פסוקים וואס דווקא די צוויי פסוקים לערנען מיך אויס אז נאך אפילו די עבודה געענדיגט זאלסטו וויסן טארסט נישט קיין הנאה האבן, קומט עס אויס צו לערנען אז דווקא דארטן, דווקא דא ביי די צוויי פעלער, דא איז דא א פראבלעם פון מעילה, מה שאין כן לגבי אונז, ווען ס'רעדט זיך פון קטורת, אוודאי די מינוט וואס מ'האט געענדיגט, אויב אזוי איז שוין נישט דא קיין מעילה. זאגט די גמרא הניחא לרבנן דאס איז זייער גוט לרבנן דאמרי מלמד שהטעינום גניזה, דאס איז זייער גוט דו וועסט עס ארויסלערנען פון בגדי הכהונה, וואס איך זעה דארטן והניחום שם, לערן איך ארויס פון דארטן אז די כהן אז מ'דארף עס מעג עס שוין מער נישט נוצן, אויב אזוי, דאס איז זייער גוט, האב איך צוויי פסוקים וואס זאגן די זעלבע זאך. אלא לרב דוסא דפליג עלייהו, נאר לפי רב דוסא וואס ער קריגט זיך דאמר, אבל ראויין הן לכהן הדיוט, אז אין הכי נמי, די תורה וויל נאר זאגן והניחום שם אז די כהן גדול מעג עס נישט נוצן פאר קומענדיגע יאר, דו האסט עס גענוצט, מער מעגסט עס נישט נוצן דו כהן גדול, אבער כהן הדיוט ער מעג עס יא נוצן, ומאי והניחום שם שלא ישתמש בהם ביום כיפורים אחר, ווען די תורה זאגט והניחום שם, מיינט עס נאר צו זאגן זאלסט וויסן כהן גדול, גיי נישט נוצן דאס פאר קומענדיגע יאר, אויב אזוי מאי איכא למימר, אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך האב ווייטער נאר איין פסוק, וואס איך האב ושמו אצל המזבח, אז איך האב נאר איין פסוק, לכאורה וואלט איך געדארפט לערנען פון דעם פסוק אויף איבעראל, אז אפילו מען האט שוין געענדיגט די עבודה, נאך אלץ איז דא א איסור זיך צו נוצן דערמיט. ענטפערט די גמרא, משום דהוה תרומת הדשן ועגלה ערופה שני כתובים הבאים כאחד, ס'דא א אנדערע פסוק, ס'דא א פסוק לגבי עגלה ערופה, וואס דארטן שטייט אויך די זעלבע זאך, אז אפילו מען האט שוין געענדיגט די עבודה, אפילו מען האט שוין געענדיגט וואס מען האט געדארפט ענדיגן, נאך אלץ טאר איך עס נישט נוצן. און ממילא וכל שני כתובים הבאים כאחד, ווייטער אז איך האב צוויי פסוקים וואס קומען מיר ארויסברענגען פונקטליך די זעלבע פוינט, אז מ'האט געענדיגט, נאך אלץ זאלסטו וויסן ס'איז אסור, אין מלמדין, פשט איז קען איך נישט לערנען אויף דעם אויף אלע אנדערע פסוקים, נאר דווקא די צוויי זאכן דו האסט געענדיגט זאלסטו וויסן ביסטו עובר, יעדע אנדערע זאך, ווי למשל לגבי קטורת גייסטו נישט עובר זיין. זאגט די גמרא, אויב אזוי, יעצט וואס זענען די צוויי פסוקים? האב איך איין פסוק ביי אונז, אזוי ווי מ'האט שוין דערמאנט פריער, דאס איז לגבי תרומת הדשן, וואס עס שטייט דארטן ושמו אצל המזבח, און איך האב נאך א פסוק לגבי וואס אונז האבן יעצט געברענגט דא. וואס דער פסוק, והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יעבור בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל, וואס די מעשה איז דארטן וואס איך האב איינער וואס מען האט אים געטראפן טויטערהייט, יעצט איך ווייס נישט פון ווי ער איז געקומען, איך ווייס נישט ווער האט אים געהארגעט, נעם איך די ביידע שטעט, דער וואס איז די נענסטע, ער דארף ברענגען א עגלה ערופה, האט מען גענומען די עגלה ערופה צו די נחל איתן, דארטן האט מען גענומען די עגלה, מען האט עס געהאקט פון אויבן נישט פון אונטן, ס'הייסט נישט דורכן האלז נאר פון אויבן אויף אראפ, און דארטן וערפו שם את העגלה בנחל, שטייט דארט מען דארף עס דארט לאזן, איינמאל געמאכט וואס מען געדארפט טון, וערפו שם את העגלה בנחל, דארף איך לאזן די עגלה ערופה דארטן, און ממילא זאגט די גמרא, היות איך האב דא צוויי פסוקים, כ'האב איינס פון ולבש הכהן לגבי די בגדי, פארקערט כ'האב איינס דא פון די תרומת הדשן, כ'האב נאך איינס פון וערפו שם, פארוואס האב איך נאר צוויי פסוקים וואס זאגן מיר די זעלבע זאך, אלא מאי היות כ'האב צוויי פסוקים, אויב אזוי שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין, קען איך עס נישט לערנען אויף אנדערע זאכן און ממילא קומט ווייטער אויס, לגבי קטורת אוודאי קענסטו הנאה האבן, קענסטו מאכן מיט דעם האסט געענדיגט, מער שוין נישט דא קיין איסור מעילה. דא זאגט די תורה זאלסטו וויסן ושמו, אדער דא זאגט די תורה וערפו שם, דווקא לאז עס דארטן, און ממילא דא איז יא דא איסור נאכדעם, אבער יעדע אנדערע פלאץ איז נישט דא קיין איסור. ענדיגט די גמרא צו הניחא למאן דאמר אין מלמדין, דאס איז זייער גוט, אז איך האב צוויי פסוקים האלט איך טאקע אז אין מלמדין, פשט איז אז כ'קען נישט אויסלערנען אויף אנדערע פלעצער, מילא יעדע אנדערע פלאץ איז יא מותר איינמאל וואס מ'האט געענדיגט די עבודה, אלא למאן דאמר מלמדין, נאר לפי די מאן דאמר וואס ער האט געהאלטן, אפילו ווען די תורה זאגט מיר אויף צוויי פלעצער אז וואס, אז איך די זעלבע פוינט, נאך אלץ זאג איך מלמדין קען איך לערנען פון די צוויי פסוקים אויף אלע אנדערע, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ביי קטורת, לכאורה מעג איך אויך נישט קיין הנאה האבן, ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון עגלה ערופה, איך קען עס ארויסלערנען פון תרומת הדשן, אויב אזוי ווי אזוי קען זיין אז דו מעגסט הנאה האבן דא לגבי קטורת, אויב אזוי פרעגט די גמרא מאי איכא למימר, ווי אזוי וועסטו יעצט ענטפערן, אויב אזוי קומט דאך אויס אז לגבי קטורת טאר איך אויך נישט קיין הנאה האבן, ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון תרומת הדשן, ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון עגלה ערופה, אויב אזוי זאגט די גמרא ניין, תרי מיעוטי כתיב, כתיב ושמו וכתיב. העריפה, זאגט די תורה אז וואס וויבאלד די תורה שרייבט קלאר ושמו, וואלט געקענט שטיין ושם אצל המזבח לגבי תרומת הדשן, אדער לגבי לגבי עגלה ערופה וואלט געקענט שטיין ירחצו את ידיהם מעל העגלה הערופה בנחל, וואס שטייט העריפה, וויל די תורה מיר זאגן אז דווקא זאלסטו וויסן דא, איינמאל דו ענדיגסט מעגסטו נישט האבן קיין הנאה דערפון, אבער יעדע אנדערע פלאץ מעגסטו יא האבן הנאה דערפון, און ממילא זאגט די גמרא אפילו לפי די מאן דאמר, וואס נארמאל האלט ער אז אפילו ס'שטייט צוויי פסוקים קען איך לערנען פון די צוויי פסוקים אויף איבעראל אנדערש, דא איז אנדערש, היות די תורה זאגט מיר קלאר ושמו, אדער די תורה זאגט העריפה, לערן איך פון דעם ארויס אז דווקא ביי דעם זאג איך אז די הלכה איז אז דו טארסט עס נישט האבן קיין הנאה נאכדעם, אבער איינמאל ס'איז געענדיגט די עבודה אויף נארמאלע אנדערע פלעצער, אוודאי מעגסטו יא האבן הנאה, און ממילא קומט די גמרא צוריק, ווען דו האסט מיר געפרעגט צו מעג איך האבן הנאה פון קטורת איינמאל ס'איז געענדיגט די עבודה, תירוץ איז אוודאי מעג איך יא, אדער לערן איך עס ארויס ווייל דווקא ביי די שני כתובים הבאים כאחד דווקא דארטן מעג איך נישט, אבער ביי אונז אוודאי מעג איך יא, אדער אפילו ווען דו ווילסט נישט אננעמען דעם שני כתובים, אבער למעשה אין די צוויי פסוקים שטייט קלאר אז דווקא דארטן איז דא א איסור נאכדעם, מה שאין כן לגבי קטורת, אוודאי דו ווילסט קענסטו יא האבן הנאה נאכדעם, און ממילא אויף דעם נישט געזאגט געווארן אז ס'איז אסור, ממילא זייער גוט וואס רבי יהושע בן לוי געזאגט אז מ'איז נישט עובר אויף מעילה, ווייל מ'רעדט דא אין א פאל וואס ס'האט שוין געענדיגט, מ'האט שוין געענדיגט די גאנצע עבודה אבער אזוי יעצט נישט דא קיין איסור און מ'איז נישט עובר קיין מעילה.